Helo a chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando a fe gawn ni glywed yn fuan. Helo a croeso i'r rhifin arall o gyfres o bodlediadau ECFI Cymru, sef ECFI a fi. Gobeithio bod pawb yn cadw'n saff ac yn ddiogel ac yn aros o dan ganllawiau'r Llywodraeth yn ystod y cyfnod yma yn sicrwydd, a gobeithio bod y podlediadau yma yn dod â chydig o gysur i chi ac yn gallu'ch diddanu chi yn ystod y cyfnod yma. Wel, yn ymuno gyda fi heddi, mae ffrind agos iawn i fi sydd dim ond yn byw tafliad carreg o'r pentref yma ym Mhon Siân, sef Endaf Griffiths, ond o achos canllawiau'r Llywodraeth, ni yn anffodus ddim yn gallu cwrdd lan am beint yn y dafarn lleol i wneud y podlediad hyn, ond yn hytrach yn gorfod troi'n ffydd yn echnoleg i recordio dros y we eitha cyflym sydd gyda ni yn Nyffryn Cletwr. Croeso cynnes i ti, Endaf. Helo, prawn da, Cenydd. Ie, prawn da, croeso cynnes i ti i'r podlediad. Wrth gwrs yn hen law ar y podlediadau hyn wedi cynnal podlediad yn y gorffennol. Nw'n i ddechrau off, Endaf. Wrth holi ti, beth yw dy swydd di o ddydd i ddydd? Gan bod ti'n amlwg yn gweithio o adref yn ystod y cyfnod a'n sicrwydd yma. Beth y ti yn neud o ddydd i ddydd? Wel, dwi'n gweithio fel cyfieithydd i gwmni atebol o ddydd i ddydd, sef cwmni sydd wedi cael ei lleoli yn Aberystwyth ac yn arbenigo mewn cyhoeddi llyfrau a gemau Cymraeg i blant. Mae hefyd â nhw gwasanaeth cyfieithu. Felly, dwi wedi bod yn gweithio adre nawr pythefnos. Dwi wedi dechrau dod yn gyfarwydd a gweithio adre. Ni'n lwcus iawn bod da ni we cyflym iawn yma yng Nghwm Sychbant hefyd. Felly, mae wedi bod yn tipyn o brofiad gofod gweithio o adre am pythefnos. Ond mi'n ffodus iawn bod fi yn gallu gweithio o adre, achos fi'n gwybod am nifer o bobl sy'n goffod mynd mewn i gwaith, neu sy'n methu mynd mewn i'r gwaith oherwydd y cyfyngiadau gan y Llywodraeth, a fi'n codi fy het bant iddyn nhw. Ie, yn wir, fydden ni'n atgyfnerthu hynna, beth ti'n ei ddweud fyna. Ond yn dy swydd fel cyfieithydd a cyn hynny, fys ti'n newyddiadurwr gyda golwg wrth gwrs. O ti'n teimlo bod y sgiliau a'r holl bethau ti wedi dysgu gyda'r mudiad Ffermwyr Ifanc yn dy helpu yn dy rôl o ddydd i ddydd? Wel, yn sicr, fi wedi cael sawl bydd allan o fudiad y Ffermwyr Ifanc. Fel o ti, Cenydd, yn sôn, fi sy'n newyddiadurwr cyn i fi droi'n gyfieithydd. Fi dim ond wedi bod yn gyfieithydd llawn amser ers mis Tachwedd y llynedd. Cyn hynny, o'n i'n gweithio i gwmni golwg, lle o'n i'n ohebydd ar wefan golwg 360. Ac wrth gyflawni'r swydd honno, ro'n i'n defnyddio lot o sgiliau ro'n i wedi meithrin yn y Ffermwyr Ifanc. Fel newyddiadurwr, bu'n rhaid i fi gynnal cyfweliadau gyda amrywiaeth o bobl yn Gymraeg a Saesneg, yn ogystal â phrosesu gwybodaeth yn gyflym a meddwl ar fy ndrad, a rhain i gyd yn sgiliau ro'n i wedi meithrin trwy cystadlaethau fel siarad cyhoeddus. Dwi hefyd yn defnyddio'r un sgiliau wrth gwrs yn rhinwedd fy ngwaith fel cyfieithydd trwy cynnal gyfarfodydd gyda gwahanol gleientiaid. Felly dwi'n ddiolchgar iawn i'r mudiad am y sgiliau mae fe wedi rhoi i fi yn y byd gwaith. A fi'n gwybod bod sawl cyflogwr hefyd yn gwerthfawrogi y cyfleoedd mae'r Ffermwyr Ifanc yn ei gynnig i bobl ifanc. A o ti'n sôn fyna am siarad cyhoeddus yn benodol, ti wedi bod eitha llwyddiannus yn y gystadleuaeth siarad cyhoeddus. Bydde ti'n gweud hwnna yw dy hoff gystadleuaeth gyda'r ECFI? Dwi'n mwynhau sawl cystadleuaeth o fewn y Ffermwyr Ifanc. Dyna gogoniant y mudiad yw'r ffaith bod e'n cynnig siwr gymaint o gyfleoedd i bobl ifanc. A dros y mlynedde fi wedi troi fy llaw i at sawl gwahanol cystadleuaeth. Pan o'n i'n ifanc, mi nes i troi fy llaw at cystadleuaethau barnu stoc. Ond yn y blynydde diweddar wrth fi fynd yn hun, fi fel petai wedi arbenigo mwy yn y cystadlaethau adloniant a cystadlaethau fel siarad cyhoeddus, cystadlaethau llwyfan fel y sketch a'r de ddoniol. Ond o ran fy hoff gystadleuaeth, byddwn ni'n sicr yn rhoi
cystadleuaeth y siarad gyhoeddus ar ben y rhestr, yn enwedig y fformat siarad ar ôl cino. Ac uchafbwynt I fi fel cystadleuaeth, a mi'n siŵr oedd yn uchafbwynt I ti Cenydd hefyd, oedd cystadlu yn y cystadleuaeth siarad ar ôl cino y llynedd. Fe nes I, ynghyd â ti Cenydd, Carwyn Blaenau, Naomi a Lauren, fe wnaethon ni mlaen o Geredigion I cystadlu y lefel Cymru ennill fyny, a wedyn mynd mlaen I lefel NFYFC, lefel Cymru a Lloegr, ac ennill fyny hefyd. Yn sicr mi oedd hwnnw yn uchafbwynt yn fy ngyrfa fel siaradwr cyhoeddus. A oedd e'n deimlad da fel tîm I fynd mlaen I gynrychioli Ceredigion lefel Cymru ac yn sicr ar lefel Cymru a Lloegr NFYFC oedden ni a dod i'r brig fyny o flaen yr holl ffederasiynau oedd yna o Loegr, a tîm Brycheiniog yn dod i'r brig hefyd yn y categori dan 11. A oedd e'n deimlad braf gallu troi lan fyna o flaen rheina I gyd, a o'n nhw I gyd meddwl pan nhw'n troi lan fyna'n siarad ein mamiaeth ni yn siarad y Gymraeg. Sa'n siŵr os o'n nhw'n disgwyl I ni cweit wneud mor dda beth eilon ni, ond oedd e'n sioc mawr a fydden ni'n cytuno dy ti Endaf o ran rhywbeth oedd yn trysori yn gweddill noes oedd mynd mlaen i'r rownd derfynol yna yn Stafford oedd e'n dy fe? Yn Stafford oedd a fi credu beth arall oedd yn dda amdano o'r peth, os gai chwnegu at beth o ti gweud fyna Cenydd. Oedd y ffaith o lot o bobl ddim yn gwybod ble oedd Ceredigion, a nhw erioed wedi clywed am Geredigion o blaen, felly oedd e'n beth da bod ni yn chwifio'r faner I Geredigion yn ogystal ac I Gymru hefyd. Oedd yn sicr Endaf. Wrth gwrs erbyn hyn, ti yn cwmto deina yn gardi Endaf, ond wel, I fi sicr yn gwybod, dim wastad I bod yn aelod o ECFI Ceredigion yn reiddiol yn aelod o ECFI Sir Gar ac o glwb Dyffryn Cothi. Rhof ymbryn bach o hanes i ni am beth I siwt des di o'r coch ar di draw at ni yn Montchan wedyn. Wel, dwi wastad wedi bod yn hanner Gardi, achos mae fy mam wrth gwrs yn dod o Geredigion, a mae dal teulu gyda fi yn fyw lansio ardal Llanilar. Ond fel o ti Cenydd yn sôn, fe nes I dechrau fy ngyrfa fel aelod o Ffermwyr Ifanc yn Ffederasiwn Sir Gar yn aelod o glwb Dyffryn Cothi. Fe nes I ymuno o'r clwb hwnnw nôl amser o'n 11 oed, a bues i'n aelod wedyn nes fy mod I dros fy ugeiniau. Dwi'n meddwl mae 2014 nes I symud ardal. Nes I symud o ardal Llansewyl, sef yr ardal lle mae clwb Dyffryn Cothi yn brif glwb. Wedyn nes I symud draw croesi Afon Teifi draw I ardal Cwm Sychbant. Oedd yn benderfyniad anodd gadael Sir Gar, ond o'n i'n teimlo y bydde hi'n anodd I fi drefeili nôl o ardal Cwm Sychbant I Ddyffryn Cothi. Felly fe benderfynes I ymuno ar clwb lleol, wel un o'r clwbiau lleol, sef clwb Pontchan. Mi oedd na ddewis arall I gael, sef clwb Llanwenog, a mae clwbiau Pontchan a Llanwenog yn enwog am fod yn eitha cystadleuol yn erbyn I gilydd, ond byddwn ni'n gweud bod ni'n elynion achos I ni'n ffrindiau yn y bôn, a mae clwb Llanwenog yn glwb arbennig o dda gyda sawl aelod talentog. Ond I glwb Pontchan y penderfynes I ymaelodi, a dwi wedi bod yn aelod fyny bellach ers 5 mlynedd, a dwi wedi mwynhau profiad mas draw. A wedi gwneud ffrindiau newydd hefyd, dyna beth sy'n bwysig. Yn wir, ond ti'n gweld rhyw debygrwydd rhwng wrth fod o ti'n aelod gweithgar, ti'n yn ECFI Sir Gar, ti'n gweld tebygrwydd rhwng y ddwy sir, neu ti'n gweld beth sy'n wahanol falle rhwng y ddwy sir? O ran y tebygrwydd rhwng clwb Dyffryn Cothi a Pontchan, wel o'n i'n gweld yn gam naturiol I symud o un clwb i'r llall. Oherwydd yn Dyffryn Cothi, y prif gystadlaethau ro'n I fel clwb yn canolbwyntio arno oedd cystadlaethau ysgam, cystadlaethau fel y sketch, ar ddeuaw ddoniol, ar hanner awr adloniant, ar pantomimes. A wedyn wrth symud I Pontchan, fe nes I sylwi, mae yr union rhan cystadlaethau un ni yn canolbwyntio arno hefyd, felly oedd yn gam hollol naturiol I fi symud o un clwb i'r llall, a dwi ddim wedi dyfaru symud o gwbl. Bod fi'n hiraethu am fynyddiau yn Dyffryn Cothi, dwi'n ffodus iawn o fod wedi cael profiadau anhygoel yn glwb Pontchan. Ac wrth gwrs erbyn hyn, ti wedi setlo mewn i'r dim yng Nghlwb Pontchan, ti wedi bod yn strynydd rhaglen, ti wedi bod yn drysorydd gyda ni dynod, a hyd yn oed wedyn ni ar lefel sir. Ges ti fraint
llynedd wrth gwrs o gael dy benodi yn ffarmwr ifanc y sir, swydd ar y cyd gyda brenhines y sir. Sonia i ni tymu bach mwy amdano'r rôl y swydd hynny de, achos mae nifer o federasiynau dros Cymru gyda aelod hun ac aelod iau. Mi'n credu mae rhywbeth eitha unigryw i'r tair sir sydd yn nyfed yn y de orllewin bod nhw'n yn nethol i llysgynhadon i brenhines a ffarmwr ifanc. Beth yw'r rôl y swyddi yna? Fel o't ti'n sôn Cerydd, rôl llysgynhadol sydd gyda'r ffarmwr ifanc, a mae'r ffarmwr ifanc y flwyddyn o roi'r teitl yn llawn yn rhan o dîm o swyddogion sy'n cael ei penodi o'r newydd bob blwyddyn, ac mae'r tîm hwnnw yn cynnwys y frenhines a phedwar dirprwy ac all y dirprwyon fod yn gymysgedd o fechgyn a merched. Nid yna oedd y drefn rhai blynydde nôl, ar un tan, dwi'n meddwl, 5 mlynedd yn ôl, dim ond un bachgen oedd yn rhan o'r tîm, sef ffarmwr ifanc y flwyddyn, a merched oedd y gweddill, ond ers hynny mae'r system wedi newid, a da o beth y hynny hefyd mwyn sicrhau bod bechgyn a merched yn gallu trial am y swyddi. Mae'n bwysig bod ni'n cael cydraddoldeb o fewn y mudiad. Wrth sôn am y swyddogaeth y ffarmwr ifanc y flwyddyn wedyn a gweddill y tîm, mae'r tîm yn cael ei sefydlu mewn seremoni ar ddiwrnod y rali, ac yn ystod y flwyddyn mae dyletswyddau yn cynnwys cefnogi gweithgareddau'r sir a chwrdd ac aelodau y mob cwr o'r sir hefyd trwy gynnal gwahanol gweithgareddau yn y clybiau a sicrhau bod yr aelodau yn gwybod pwy yw eu swyddogion. Wrth gwrs mae'r dyletswyddau hyn dwi'n newydd ei nodi, mae nhw'n dyletswyddau sydd wedi bod yn glwm ar swyddi ers blynydde, ond dwi o'r farn bod hi'n ddyletswydd ar bob set o swyddogion i gynnig rhywbeth newydd yn ystod ei blwyddyn, a dyna beth mi ro'n i wedi bod yn trial wneud yn ystod y blwyddyn diwetha fel set o swyddogion, oedd cynnig rhai syniadau newydd, ac un o'r syniadau hynny wrth gwrs oedd y noson iechyd meddwl a gynhaliwyd ar ddiwedd mis Ionawr, ac fe gynhaliwyd y digwyddiad hwnnw ar y cyd gyda swyddogion yn ECFI Sir Gar a ECFI Sir Benfrofid. Felly yn ogystal a gweithio o fewn y sir, rydyn ni hefyd wedi bod yn gweithio gyda swyddogion mewn siroedd eraill hefyd. A mae hwnna'n rhywbeth, fel ti wedi sôn, rhywbeth ffres, rhywbeth newydd i ti wedi datblygu fel rhan o'r tîm o swyddogion eleni. Ac mi roedd y noson yna gynhaliwyd yng Ngwestiwn Emlyn nôl yn mis Ionawr, y noson codi ymwybyddiaeth iechyd meddwl, y noson hynod o lwyddiannus endaf. Sonia i ni chydig fwy am y noson honno. Wel, mi oedd un noson hynod o lwyddiannus fel i ti wedi gweud Cenydd, mi drodd tua 150 o bobl lan i'r digwyddiad. A bwriad y noson, y reswm fe wnaethon ni drefnu fe, oedd i cael trafodaeth go iawn ar bwnc sy'n berthnasol i bob un boed yn hen ac ifanc, sef iechyd y meddwl. Ac roedd y noson ei hun yn cynnwys panel o siaradwyr, gan gynnwys Alun Elidir, sef y ffarmwr a chyflwynydd ffermio, ynghyd a Emma Picton-Jones o'r DPJ Foundation a'r hybarch Eileen Davies o Tir Dewi, ac oedd y panel wedyn yn cael ei gadeirio gan un o gyflwynwyr eraill ffermio a chyn gadeirydd ECFI Sir Gar, sef Meinir Howells. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, mi oedd hi'n noson hynod o lwyddiannus. A'r prif bwrpas, wrth gwrs, fel fi wedi gweud yn barod, oedd i cael trafodaeth go iawn ar iechyd meddwl, a do fe gafwyd hynny hefyd. A fi wedi cael sawl person yn dod lan y tai ers y digwyddiad yn gweud gymaint o les mae'r digwyddiad wedi wneud o fewn yr ardal ac i bobl yn unigol, achos mae iechyd meddwl, mae fe'n un o'r prif heriau sy'n wynebu cyfen gwlad ar hyn o bryd, ac mae'n bwysig ein bod ni fel mudiad yn gwneud safiad ar bwnc o'r fath, yn enwedig os yw e'n effeithio ar ein haelodau ni. Ac os gai i weid hefyd, dwi wastad wedi bod o'r farn bod mudiad y ffermwyr ifanc, wel, nad mudiad ar gyfer pobl ifanc rhwng 10 a 26 oed yn unig yw e, ond mudiad ar gyfer gymdeithas wledig gyfan, ac felly mae'n bwysig ein bod ni'n trafod y pynciau anodd hynny sy'n effeithio ar drigolion cyfen gwlad.